það verður væntanlega niðurstað úr því fljótlega. Já. Við erum að skoða þar fjölgun á, á ferðum virkadaga og einnig að skoða það að setja á ferðir helgar. Það hefur talsvert mikið kallað eftir því og þetta var eitthvað sem allir, allir voru sammála fyrir kosningarnar að þurfti að bæta. Já, það er eitthvað sem ekki hefur verið, Nei, ferðir helgar. Það hefur ekki verið ferðir helgar og það hefur vantað fleiri ferðir virkadaga. Mm-hmm. Og það er eitthvað sem þið muni, muni fara í? Já, það, við erum að skoða það núna og byrjaði að undirbúa það. Mm-hmm. Fleiri framkvæmdir sem hafa komið á borð til ykkar? Já, það svo sem alltaf eitthvað í gangi og við erum auðvitað enn í sundlegar byggingunni. Jú, það er nú stórt verkefni. Það er stórt verkefni, með standi heilt ár. Já. Og ýmis smærri verkefni í gangi, það er verið að, að hérna, líka bara dittað mörgum fasteignum í sveitarfélagsins, mm-hmm. laga þök og, og, og þess aftar. Já. Nota svona sumar tíman í það. Akkurat. Þannig að það alltaf eitthvað að gera, sko. En bæjarstjórnarfundurinn í morgun, hann, hann efnaðist vel og, og, og allir sáttir? Já, já, það, var, það voru bara allir sáttir á þeim fundi. Og... Spenntir að komast í púlt og, og tala? Já, já, það var hérna inn í bæjaráði, þar eru fulltrúar allra flokka, í mist sem, sem sagt, atkvæðis bærir eða áhyrna fulltrúar og þannig að þar komast öll sjóna með það og þetta var góður fundur í morgun og, og það var bara málin rætt vítt og breytt. Glæsilegt, þetta frábært. En þú kemur hérna, já, með... stútfull að fjögublöð já, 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 ég greip nú bara með mér hérna, það, það sem ekki að bæjarháttiðum sko, það, það eru bara tvær helgina Kótiletta ný afstæðin og hún hefnið að hefnaðast mjög vel Kótiletta var virkilega flott, hefnaðast vel hefnið með veður og, og hérna allavega á laugardeginum Já, þetta bara hátíð sem fyrir sífell stækkandi Já, fyrir stækkandi og bara mikil umferð í bænum tengdenni og margir sem að er að selja verður að þjónustu sem að njóta góðs af því þannig að það besta mál mm-hmm. síðan var þetta 17. júni á þriðjudaginn þannig að það linnir ekki hátíð að þetta mér en já, það heil mikið framöndan líka framöndan bæði Jónsmessu hátíðin á Eyrarbakka sem náttúrulega búin að festa sig vel í sessi já. Og svo líka hérna, landsmót fornbílaklúbsins á Selfossi sem líka helgina mm-hmm. en Jónsmessu hátíðin nú svona okkar hátíð svolítið og Eyrarbakka hátíð og þar ber kannski hæst brennuna kvöldið, jú, jú. Gríðarlega margir sem mæta þar og það, það er ekki og... bara fólk af þessu svæði, það er, að, sko, það er frá Reykjavík og, og hérna svæðinu í kringum okkur sem er að mæta á það Já, það er, gerir það og, og hérna margir sem að koma þarna sem að maður átt að segja allavega ekki á að í einhver sérstök tengsla á bakkan sko. Akkurat Þannig að fólk, þetta er bara búið að vera, kynna sig vel Já. Og þetta hefur gengið vel og og líka hafa menn bara gegnusneitt verið heppnir með veður mm-hmm. sérstaklega á brennu stundinni já. Og þannig að þetta eitthvað sem hefur bara náð vinsældum svo hefur fjölbreytt dagskrá allan daginn mm-hmm. og það metnaður í þeim erbekkingum sem að skipuleggja þetta og standa fyrir þessu og flestir mætið þarna og það nú tjaldsvæð á Eyrarbakka Akkurat, glæsilega aðstæða sem komur upp, upp já, mjög glæsilega aðstæða að búa að bæta hana verulega Þannig að það bara að gera að skella sér útilegu og Eyrarbakka helgina. Já, alveg sammála því og samkvæmt veðrinu þá á þetta að vera bara nokkuð gott. Já, ég held að þetta líti bara vel út. Og svo auðvitað hérna, landsmót fornbílaklúbban á, á Selfossi Já. Sem byrjar á föstudagskvöldið og alla helgina. Og laugardagurinn alltaf aðaldagurinn svona þar sem að gestir og gangandi geta komið að skoða bíla og séð hvað að vera. Mm-hmm. Það er hérna, þeir byrja á, á föstudagskvöldi með því að keyra í Halarófu frá Reykjavík, að það ekki heldur? Jú, jú, þeir keyra í Halarófu og taka svo rúnt hérna um bæinn og enda inn á, á gestúsasvæðinu þar sem þeir setja mótið. Já. Og síðan fara þeir í það að raða upp bílum og þeir eru að því svona á laugardagsmorninu líka og svo er opið fyrir gesti og gangandi frá klukkan eitt þar sem fólk getur komið að skoða þennan bílaflota og þetta virkilega gaman þó maður séum kannski ekki alveg að drepast úr bíladellu þá virkilega gaman að skoða þetta og gaman að sjá þessu gömlu bíla og vel við haldið og flottir og stífbónaðir og já, já. Mikill metnaður svona ferðinni Svo sé þetta líka að það sem verður á dagskrá hjá þeim er skott markaður Já, já, þá opnaður skottin á bílónum og selja ýmsan varning úr, úr þeim Já Já, hérna eitt gaman varalíkill. Já, einmitt. Það ýmislegt sem við bóði. Skiptilíkill. Bílablöð og allt mögulegt. Þannig að það er ýmislegt skemmtilegt í hug. Heldur betur. Svo er þetta og... bara svona eiginlega ársátið fyrir þá þetta. Þetta já, já. Samkoma fyrir félaga í þessu félagi og menn koma bara að skemmta sér og þetta er svona, auðvitað ekkit sjálfgefið, þetta sé alltaf hérna á Selfossi en þeir hafa bara verið mjög ánægðir með aðstöðuna og, mm-hmm. og bara alla þjónustu allt í kringum þetta þannig að þeir hafa valið að vera hér. Og þeir verða þarna á gestúsasvæðinu þau ekki? Jú, þeir verða gestúsasvæðinu og þeir fylla það alveg. Já, bara létt með það. Algjörlega. Og þetta er sem sagt bara opið þarna á laugardeginum fyrir almenninga þau ekki? Jú, það er opið á laugardeginum fyrir almenning. Og hérna það er og reyndar á sunnudeginum held ég þessi nú líka sko. Það er allavega gert ráð fyrir þarna einhverum þrautum og bílaleikjum. Já, já. Nákvæmlega, þetta er skemmtilegt.
Já. Ertu með eitthvað meira þetta sem framundan eða? Það nú svo sem ekki akkurat í hátíðahöldunum svona þessa helgina en svo þetta styttist í fleiri hátíðir eins og Bryggjuhátíðina og fleiri og kennum það svona nánar þegar að þar að kemur en þetta svona það sem er helst á döfinni núna. Algjörlega. Helgi framundan, þú ætlar að skellaður á Jónsmessu, hvað er það að gera þér? Ég ætla að kíkja bæði á Jónsmessu og fortbílana og svo bara slaka svona á með fjölskyldinni. Þú leynir áður með bíláhugan. Já. Gerðu það. Því ég getur að lóka alveg fyrir það. Nei. Þetta er flott, segjum þetta gott í bíli, Ásta Stefánsdóttir, takk fyrir þetta. Takk.